Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyuhal ustazul muhtaramun, ayyuhal jamaah Tasbih Masjid Al-Ikhlas Rawa, rahimakumullah. Askur Raisul Jalasati allati qad a'tani hadhil fursata fi ilqa'in nasihati min khilali da'watil islamiyah fi hazihi lailatil mubarakah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallah. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ayat yang saya baca di dalam mukaddimah ini adalah ayat yang pertama-tama memerintahkan kepada seluruh manusia untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini terdapat di dalam surah Al-Baqarah ayat 21. Jaji, ri wettunna de'pa naturung ayat iye, dan setelah turunnya, ya, jadi engkana najelaskan Puang Allah Ta'ala ri dalam Al-Qurangnge bahwa manusia itu terbagi kepada lima golongan besar. Jadi, najelaskanni ko Al-Qurangnge makkeda tabbagi lima ki itu golongan besar. Sininna tauwe. Jadi, golongan yang pertama, engka yaseng golongan kafir. Jadi, kuffar. Kalau orang itu kafir, kapere. Yang kedua, golongan yang kedua adalah musyrik. Jadi, orangnya musyrik, perbuatannya syirik. Ya. Kemudian yang ketiga, engka tu yaseng munafik, nifak. Kemudian yang keempat, engka tu yaseng fasik. Jadi, eppani golongan. Kemudian golongan yang kelima, yasengngi mukmin. Jaji, pada rite nange iya golongangnge lima, boe, jauh sekali perbandingannya. Satu berbanding empat. Empat jurusan celaka, satu jurusan selamat. Jadi, siladde memang itu mewa kapere. Siladdeki terapkan yasengnge Islam yang sebenarnya itu, siladdeki magai eppa tau ewa. Eppa golongan. Nah, oleh karena itu, parelluni lerisseng iya jama-jamangnge. Makkeda, aga riaseng kafir? Ya, jadi yasengnge kafir najelaskan Puang Allah Ta'ala makkeda, "Yu'minuna bi ba'din wa yakfuruna bi ba'din." Jadi itu, iya pada yasengnge kafir itu mengimani sebahagian, mengingkari sebagian. Bettuangenna iye, mateppeki makkeda engka Puang Allah Ta'ala pancaji lino iyaro lise', mateppeki makkeda engka papole dalle abala, eke dena melo mateppe ko de nitai iyaro gaga. Dena melo ko de naitai secara wujud. Jadi iyanatu bangsana massompa-sompa. Massompa api, massompa aju, dan seterusnya, batu. Ya, bangsana ro inilah yang menghancurkan, habitat a'maluhum, amal yang kita lakukan. Nauzubillah, jadi perlu ki hati-hati. Jadi okko daerah taiye, ko dosala ye, engka biasa jalur okko lo ri Jangnge, laleng Rappangnge. Engka koro biasa onrona gere riolo te mangadang okkoro sitembak te secara jarak dekat. Jadi banyak mayat bergelimpangan di situ dulu, de gaga sijina telo miro male mitau i. Mitau i ko lai yalai nakkeda iya to pale mancaji kombe. Mitau pale cappuri. Jadi nacitai bawammi sijina koro bergelimpangan. Ah, abangnga mettai engka aju tu okkoro, iya naseng ite asenna pohong passera. Desa ko ri monro ero gagaero, ko metu sedding. Naseng te pohong passera. Yang celakanya, iyanaritu nabawangi te, nariori-koring, engka tellona, berarti nasompai. Bahayana. Ini namanya musyrik. Jadi itu musyrik bahaya ladde. Ya, iya pakai pada aja na jodoh nepo iya musyrik, musyrik. Aga yaseng musyrik? Alladzina yu'minuna min dunillahi. Jadi mengibadahi engka yattuang lainna Puang Allah Ta'ala. Aku rasa musyrik. Jadi hati-hati ki ko engka aga taparakarakai, okko boleh tattuangi. Apakah itu batu, apakah itu benda tajam, apakah itu cima? Hah? Hati-hati ki, iye. Aja kamma habitat a'maluhum. Nahancurkan sempajangnge siaga karena. Koro to hati-hati, jadi hati-hati ini. Wih, musyrik bahaya ladde, musyrik. Syirik. Maderri apa de niattung ke makkede? Iya nengka gaga le bawa makkeda, "Ai, ya ko engka mui ya gaga lo bawa, ha, salama ka." Wow, leppa pole ku Puang Allah Ta'ala. Ai tuntuni matu, itu bahayana ro. Kemudian sambil lalu, nasaba cedde wettu ipake, iya, iya. Engka tu yaseng munafik. Iya to siaseng munafik, iyanaritu bali bella. Bali bella to siaseng munafik tu. Oh, bahaya. Bahaya tu siaseng munafik magai. Coba gare kita dengarkan riwayatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika perang Badar. Lebbi 1000 tau maccio mammusu, siddimi orang munafik, tilele mabbici-mabbici, 300 tau nalaggai. Ya, nabici ba makkeda, "Saudara, konro mellau, itu mino mammusu siba Nabitta," nakkeda, "Engka ga keluargamu, engka bainemu?" Nakkeda, "Engka." "Engka anakmu?" "Engka." "Iya ko takko mate ko niga panre?" Nakkeda, "De gaga." Makkeda, "Pikiri ko jolo. 300 tau soro. Padahal orang yang ikut perang Badar ini empat tes masuk surga." Nabbeangi iya nyameng-nyamengengngi. Tu bahayana yaseng munafik tu. Engka to golongan yang keempat, engka to yaseng fasik. Iya to siaseng fasik, ya. Faman tawalla ba'da dzalika fa huwa fasikun. Jadi natarimani sellengnge, massempajang aga, maga natarimani, yeke makkuamiro gangkana miro. De nengka ngaji-ngaji, de naikuti acara-acara makkoe. Nangka sapede mana yang penting naseng massempajang na jaji ni. Jadi engka hukum-hukum yang tidak dilaksanakan. Nacapai kennana. Ya, bangsana naro Islam, naseng itu Islam KTP itu, selleng mo, tapi mega gaga de nalaksanakan banyak. De najampang meni amal, padahal bangsana reke itu amalan yang bisa menyelamatkan kita nanti itu di akhirat. Aja tapandangi tingkutu malaki Quran tangaji-ngaji. Namu tattellu barsi mi, apalagi sitengnga pili, yargi sipili lai baca, tassiesso de tu massarang, insya Allah itu amalan ringan tapi berat timbangannya. Maka dipandang enteng to, icapa. Bangsana narupangi. Engka siddi pejuang, engka siddi pejuang yaseng Abdullah bin Idris. Kalau kita pernah baca itu, makanja iya tau bijak, disegani cara pemerintahannya orang Islam, pemimpin Islam. Impuna miro mate we, mate to manana-mana to we, makkaterriang sininna wargana, pasukanna, keluarganya, dan sebagainya. Aga naseng, saudara-saudara, miro nak mate, aja muterri. De naparellu ko manenneng, purani lo patemmekeng alaiku Quran. Iya, namo cicemmi. Iya kutu mengaji aja mo kita passedewe, yang penting kita selalu membaca. Aja tu massarang dan tassiesso. Tak perlu wattaqullaha mastata'tum, bettuanganna iya sesuai dengan aja tapassedeta. Malebbi mui ko lai baca Quran tartil daripada lai lampu arai. Namo ceddemi, iya ko manessami. Jaji aja mo tamaseka. Nah, inilah orang yang diselamatkan ini. Ah, eppaniro nangi deka mana rapangero. Yang terakhir adalah golongan mukmin. Ah, golongan mukmin ini adalah orang ahlul ibadah. Ya. Nasaba iyaro ibadah napaturu Puang Allah Ta'ala engka mana tu titik beratna. Ya ko lo te Makkah titik beratna ikhlas, dana, dan fisik, dan sebagainya. Ya, iya ko mappuasa te, ko Ramalang itu titik beratnya adalah sabar dan jujur. Jadi engka titik beratna, ya. Iya ko sempajang, titik beratnya itu, ya, berat memang tuh lahir dan batin. Okko mi sempajang monro kero, titik beratnya lahir dan batin. Bettuanganna iye de najaji, iya tu ko de nasiddi lahirengnge sibawa batingnge ko tu massempajang. Oh, bahayana. Okkoro bahayana iye jama-jamang. Sibawa pi. Iyampa itu Nabitta, tabbaga tellu itu, yakko tu massempajang, syarat-syaratna natarima sempajangnge pertama dulu, operasionalna, satu, yang kedua ritualitasnya, dua, yang ketiga, operasional. Operasional. Jaji, yako formalitasna pertama tadi, iyanatu gerakan-gerakangnge, dewa dia capai eseng gerakan sholat. Iyampa itu Nabitta, maripalada Nabitta iyaro, yako mappagguri massempajang, oke asi mimbara e makkoe, apa mimbara nakapa je te nulle dega tatutu makko yoro. Ya, idi pole makkatantu taisseng iyaro. Jaji paita, jadi makkutani saba, "Ya Rasulullah, nappa tawita makkoro ko asi mimbar dana wakkelorengngi maita caraku massempajang." "Sallu kama raaitumuni usalli." Dena udah caritakko itai pekki gerakan. Jadi gerakan yang dimaksud ini bukan bacaan. Nasaba pakkita, iya ko bacaan de nerita. Iro. Jadi, ya, engka to carana Nabitta tu, mappagguru, agi-agi naita, kusibawai sabae, naita tappa napagguru, tappa napitangi contoh tu, ya. Makkeda, ita gere olokoloe. Aja massempajang makkoro. Pengalamanna sahabae, enneng olokolo natteangngi pada kutu massempajang. Eke mare purani kapang pedang iya, ya, ya, mari ke pakoling apa dicemo. Ya, pertama iyanaritu binatang unta. Aja tapada unta iko massempajangngi. Iya podangngi agaga tattu makkokko tili ya sisalai mopa, termasuk ke panrita ta masisalai mopi magai nasaba mawatang memang to. Pertama, yako olokolo yara contoh, dena sininna umuru eko nara, de. Dena sininna umuru eko wedding maccontoh ko, contoh e unta de. Engka de nalai. Ya. Yang kedua, watanna tau melo maccontoh, olokolo meyala contona. Na dena pada tau olokolo e. Tabayangkanni bawa ko sujui nakkeda aji riolomu, asenna limammu, ya, limammu mupakkui, mupallokkongnge, degaga limanna kero. Aji riolomi. Na laing lokkonna tu kapang. Laing lokkonna ko aje sibawa lima. Iyaro yala contoh, jadi mawatang. Lettu makkokkoe tu aja tapersoalkan iyaro gagae. Yang jelas, iya ko denne ro mengikuti iya gagae, mancaji russai asenna. Wow, macca ladde Nabitta. Malengngi asalamakeng umma'na. Macca ladde. Tuli kata sedding idi, ko 50 umurutta, yarega 60-na tolo yase, ko makkeda aja pada untae. Yoko tojoki makkoe, nappa noki suju, uttuta jolo ipakanre, nappa limatta, siladdaki. Apalagi kutu makkedde. Iya kutu makkedde, yakkai jolo uttu, nappa lima. Boh. Tana paga puncing yakkai ku matoni. Den manangngi, okkiro perbedaanna ro. Nalai deceng upodangngi, engka yaseng russa, jaji tissengngi okkomi sempajangngi engka yaseng russa. Sininna ibadae naparentangngi Puang Allah Ta'ala okkomi sempajangngi yaseng russa. Tisseng russa. Degaga bahasa Indonesiana ero kagae. Degaga bahasa Indonesia seng russa, uppanna-uppanna tapa bahasa Indonesia salai bettuangenna. Eke agane gokengngi mesti yalengngi gambarang, iya seng russa keringanan. Keringanan. Iya kutu makkeda keringanan, dena napada aslinna russa. Apa iya seng russa, iya ku engka gaga dena ro de tigau, ya. Okko sempajangnge engka contoh pole ko Nabitta na dena pigau, atambangngi appalanna. Aja natapappadaiwi. Malebbi appalanna, sadaqakum tasaddaqumullahu faqbalu, ala iyaro russa ero. Jaji tau de'ga arapang itu tau ko de' nattama suruga matu sori munri. Egatna ga jalan keluar nalengngi. Bayangi. Iya kutu magarring. Aja tapassele, makkeda taro nare mate ko massempajammo. Macai ladde Nabitta keni tuo nengka tu makkoro. Nalenni russa. Engka yaseng tayammum. Iyami tu matu, iya di besena malasa-lasa. Tattama rumah sakit, kira-kira de' namaladde'ki accuritangngi gaga. Nulle bete, pada iya purani walami makkero. We, nyamanna ga batena Nabitta malengngi petunjuk. Nanyamangini tu, poleni makkoa taro nakenna lasa makkoaro, de' naga mawatang apa aku matukkiro onrotta massempajang, aku matukkiro majjere, mattayammum. Ikhlaskan saja. Tasekamai makkeda darurat, de' gaga yaseng darurat sempajangnge. Yang ada adalah rukhsah. Perbedaannya rukhsah siba darurat, iyanaritu rukhsah malleppi appalanna. Innallaha yuhibbu an tu'tiya rukhsahu. Manessa dalilna. Nah. Kemudian, makkiro ampe sempajangnge maladde. Tu siruntu tu sempajang si, sempajang si curita. Makkiro. Kemudian, iya ko sempajang itu, degaga yasengngi pasiddai. Salat wajib, dega. Tasakkammai ko de tassempajang loro. Bangsana de tassempajang loro nangnge. Nappai tingerang, makkeda bajapi wassempajang loro, de najaji jama-jama makkeppi ko. Iya ko engka tau mappaselle sempajang, makkeda ipaselle passempajang na cocok, inna ajani kasi tau iyaro nappai tama selleng. Iya ko 30 umuru'na tau, taung nappa tama selleng, melo lai sokong maneng ro monri, mappammulai nawajika sempajang. Tidak mungkin. Bahkan mereka lebih mapaccing tassussu limonri dosana. Nah, iyana yaseng degaga yaseng pasillei. Jaji umpamanya, kan dalilna makkiye. Ini dalilnya ini Bukhari Muslim ya. "Man nasiya salatan muta'ammidan falyusalliha idza dzakaraha." Iya ko engka tau takkadupa, yarega matinro, lalai dari salatnya. Ya. "Falyusalliha idza dzakaraha." Iyanaro wettunna ko tingeranni. Jaji dena pesellai asenna. Dena pesellai asenna ko makkiro. Basana rekeng, bajanna mana ningerang. Baja mani naingerang, tappa iyanaro wettunna tempo naingerang, dena pesellai asenna. Ini bahasanya ini harus dipahami. Makkedaki kapang aga sialeangenna ipasillei sibawa ilaksanakan ku wettunna, maladde sialeangeng. Yako makkedaki ipasillei, asal tamani loro, tajeng jo cinampa, engka mopa loro. Wingeranni ro, makkeda de wassempajang menni, deka pasillei, de napada. Iya tu yasengnge ini rukhsah yang diberikan oleh Allah, uppanna-uppanna tingerangi, de nawedding patanjeng. Magi nasaba enro wettunna. Tapattanjenna, tappa degaga to tanggung jawab. Namuni ga ulama, dena tanggung jawab. La nastagiru li ghairihi, jangan ada kegiatan. Nabi semua itu Nabi terjadi makkoro, tempona terjadi juga pada perang Badar, tette aserana sempajang subuh. Dipimpin oleh Nabi. Pernah itu, ya, sekelompok orang. Apa yang terjadi? Tempona, "He, oto, oto, oto." Matessumi teddui. Nabitta, "Oto ko." Motoni, apa yang terjadi? Pada loni te majjenne, nappa massempajang sunna jolo. Nappa massempajang sunna jolo, nappa kama, nappa massempajang subuh dipimpin oleh Rasulullah. Jadi tingerangi. Sininna sholat rawatib, sholat rawatib pasani tu pasti sempajang, pasappi sempajang. Okki tu bawa yolona subuh de nengka nasalai Nabitta. Sipon itu. Iyaro yaseng sunat muakkad. Kan iya tu salat musafir e pedangi, de to na perlu na engka sempajang rawatibna, passempina, de na perlu tu. Yang salat musafir. Tetapi okko yolona subuh e rawatib mato sana, tapi de nengka nasalai Nabitta sipon tu. Nappa je nangnge anu ro curita na ro unta. Enneng unta nappa pajai. Olokolo. Yang kedua, wa iftiras ka iftirasis sabi. Yako massempajangngi aja tapada olokolo e masegga e. Bangsana macangnge, asue, masa iya manre padanna. Aja, engka kutu gaga de nacocok ipadai. Kutu massempajang, yako tudang. Uppanna-uppanna nengka tau tudang, mappalissojo alena ajena lo monri, dega tappangala, iyanatu yaseng tudang olokolo. Ya. Asal tapahami jolo iya maksudke, makkeda mappalissojo ajena lo monri. Nasaba bagai sininna lanro aleta gi, iya, mancaji sabbi maneng matu seri monri, jadi namo hakikatna mi menghadap kiblat, asal aja tappalissojo. Mate maneng makkeda saya menghadap kiblat. Ih, makkiro akkatana ero, ero, nasa Nabitta. Iya. Iya, tapi itu kapan? Iya toh, Pak. Iya. Jadi, aja teppada binatang buas e. Binatang buas e. Mappalissojo aja lo monri. Pertanyaannya ialah, pekkoni ko nakenna kare mati? Engka situ, engka tu nangnge pedangnge, okkui sempajangnge nataro isengnge rukhsah, kaminang maega. De gaga lainna. Yako lete makkatania rukhsah, jatuh sana te ko sigesse makkulle tania darurat itu. Yako kija sempajangnge de jaga yaseng darurat, rukhsah. Engka ro pedangnge ro. Jaji engka na tu rukhsah, bettuangenna iya ko nakenna ki mati itu, de na tu daya lokkong, de na narulle lokkong aje monri, pakkanre iyaro indo kajewe, pade toje tu de maneng-maneng jari-jari. Dua miti kapang ko tu nala. Tapi makkutiro Nabitta, jadi ada contohnya. Iro contohna ro. Kemudian, apalagi, wala yabsutu imbisatil kalbi. Aja tapada asue. Engka si olokolo nateng pada asue, kega wettu ero. Iya ko tu suju. Engka situ padanna asue ko tu suju. Mawatang to iya podangi apa de nengka asu suju. De nengka tu mita asu suju, tapi kan sudah dapat dipahami makkeda, iya ko mallekku asue, taitai okko yawana addengnge, taitai aji riolona maga bentukna. Aja lalo tapakkiro ko tu suju. Iyaro taperhatikan, de perlu diterangkangngi maga bentukna aji riolona asue ko moppangngi ko yawana addengnge taitai. Engka ko tu agaga natea Nabitta. Ya, kalau bahasa yang kita pakai membentangkan telapak tangan sampai siku, itu tidak boleh. Kemudian, tingerangi ro, Bu, di munri, aja tapakkanrei pada di mata tu siku tako sujuki, padai asue. Padai asue. Koro. Kemudian, wala nufatil fatul fatu sa'labi. Jangan seperti beruang. Aja tapada beruangnge. Maga tosi beruangnge. De to nengka wita beruang, de nengka wita langsung beruang ku mita televisi e. Tapi engka nacurita Nabitta makkeda, iyaro beruangnge gare'na naseng tauwe, kajile-jile ko makkitai. Lesse-lesse pakkitanna, iyampe tu kapang panitia atau ko Al-Ikhlasi natutukengngi makkokkoe. Tengngana bara aja nalesse-lesse pakkitatta. Apa iyaro yang terancam di sini, yang sangat rawan sekali, iya munri monro. Namo de nattungkai. Iya nengka to tama pale benreng, aku tappanita ni makkeda engka niro anu tama. Yattiang api te manyili-nyili makkoro, kejile-jile, massempajangngi. Padai baruangnge. Akhiro. Jadi, ya. Kemudian, apalagi, ya, karena kalau gurab, jangan seperti gurab. Gurab itu artinya, aga koko, aga bahasa Indonesia koko, burung gagak. Massempajangngi aja tapada burung gagak e. Yape manessa napau alena. Magi manu e mapito-pito. Mapito-pito. Jadi ko engka passempajang mapito-pito, natakko engkaki tamelo massempajang sibawa, aja taccio. Tudang bani mati taiwi. Purapi massempajang, sapa massempajang tokki. Apa manessa de naissa sempajatta, iya ko de gatu makninana sempajang. Manessa itu jaminan. Tabayangkan di baero ko engka to massempajang tarawe 5 menit na 40, 20 kan. Maga lassina taseddiro. Namate tojo ko tomatoa munriro. Kemudian yang terakhir ya, yang terakhir, wala rafa'a yadahu kal iznabi hairu samsi. Jangan mengangkat tangan seperti kelinci ingin mendorong matahari. Jaji ko tu massempajang, namo maga husukna sempajatta, sisumpung Puang Allah Ta'ala seba idi manuru idi irekeng, aja lalo namatanre limatta takka, nadiwang ulutta. Allah. Apa usu laddai, jaji matanre laddai, deni sedding le, makkasolang. Makkasolang. Iye. Karena yang sahih itu de nagaga kapang mamparang tau panrita, de gaga dari golongan apapun. Dua mi ya, onrona limatta, dua mi. Artinya selama ni itu, yang pertama, min qarabin uzunai. Ibu tangan berdekatan telinga. Ya, sideppe indo kalimai sibawa doccilie, dena sigissa. Sideppeni. Yang kedua, haswa, yarfa haswa mankibaihi. Mengangkat tangan berbetulan dengan pundaknya. Jadi sininna iya nange dari rokodangi hadis sahih, de gaga liweng ulunna yase. De gaga. Ya, jadi artinya de naga mampareng engka ripigoro. Insya Allah ya meloka iya, tapalihara ladde iya sempajangnge, tabawai sampai akhir hidup kita. Tabawai, taperhatikan iro, makkeda, oh, iya sempajangnge betul-betul, makkeda Nabitta, "Sallu kama raaitumuni usalli," itai mupappadai, berarti ku massempajang. Makkoro kapang di, ya. Jadi saya mengucapkan terima kasih banyak kepada Pak Deto tu, osagang-sagang podangi agaga. Iya ko engka aku, nasaba kan iya tau arawa matokka. Iya ko de teman-teman kai bolaku munri masigi. Jadi tau arawa matokka. Jadi de marigaga usipannessaki to, ko masalah kebaikan, keselamatan kita dunia wal akhirat. Amin. Terima kasih banyak atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.